Hola, ¿cómo estás? ¿Sos de la Policía Federal, de la Policía de la Ciudad y venís a filmar a la marcha, la gente que está en la marcha, ¿no? Eso es lo que hacen, vienen a filmar a la gente que está en la marcha. En la marcha por Lucas vienen a filmar a la gente. Y acá hay gente de civil que parece ser de la policía. Es toda gente de civil, ¿eh? Así que les voy avisando que hay gente de civil, sin el uniforme reglamentario, acá, y vienen a filmar a la gente. ¿Eh? ¿Vos también estás de civil acá? ¿Estás de civil? ¿Qué sos, la policía? ¿O qué? También vienen con máquinas de filmación. ¿Eh? Acá tenemos una persona de civil que seguramente es de la policía. Bueno, les aviso, ¿eh? Están avisados.